bercakap bahasa Melayu dengan baik. Anda sendiri tengok kan dalam persidangan Dewan Rakyat. Tengoklah betapa teruknya bahasa Melayu mereka. Nah sekarang, kalau tiba-tiba lah kan ada persidangan ASEAN dengan pihak Indonesia, Singapura. Seluruh negara di ASEAN ini mempunyai penduduk yang boleh bertutur bahasa Melayu. Jadi tidak ada sebab kenapa kita tidak boleh menjadikan bahasa Melayu sebagai salah satu bahasa ASEAN. Kita akan menyelaraskan perkara ini. Saya akan berbincang dengan pemimpin-pemimpin negara ASEAN, terutamanya yang telah pun menggunakan bahasa Melayu. Saya akan bincang mereka supaya bersetuju untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN dan seluruh. Ya, betul. Kita dapat tajuk ni, perbincangan ni. Apa Sadiq punya first impression bila kita buat keputusan untuk bincang pasal tajuk ni? Pertama sekali, bila saya dengar je bahasa Melayu, bahasa Indonesia, satu saja yang berlegar dalam minda saya, itu emosi. Sebab banyak perbincangan antara bahasa Melayu dengan bahasa Indonesia ni hanya berlegar emosi. Okay. Kerana kita ni sudah dihadkan dengan batas bangsa, negara bangsa. Bahasa Indonesia itu pun adalah atas faktor politik, bahasa Indonesia yang berindukkan bahasa Melayu. Tapi sekarang ini mereka sudah tidak mahu lagi digelar ataupun disama dudukkan dengan bahasa Melayu. Walaupun mereka sedar dan mereka akui bahasa Indonesia itu induknya bahasa Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Tegabut Official Kumaha Wartosna. Piye kabare Mas? Yo apa kabare Cak? Apa ta? Ken kabare? Apa runganan no apa kabare? Apa kabare? Bagaimana kabarnya? Semoga kesehatan dan kebahagiaan selalu menemani hidup Anda. Baik kan? Kita sudah menyaksikan video tentang bahasa Indonesia yang katanya gitu kan, berasal dari bahasa Melayu. Akarnya bahasa Melayu kemudian dirubah menjadi bahasa Indonesia dengan tujuan politik gitu. Pertanyaannya, kembali kita bertanya, apakah bahasa Melayu yang di Malaysia itu juga bukan karena politik? Wah, di situ kan. Dan akhir-akhir ini ramai lagi dibicarakan banyak orang tentang usul daripada mantan Perdana Menteri Malaysia Ismail Sabri Yaakob. Bagaimana menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN kedua? Apakah ini bukan tujuan politik? Yang jelas begini kan, bahasa Melayu yang ada di Riau digunakan sebagai akar dari bahasa Indonesia dengan tujuan politik, itu jelas. Tujuannya adalah menyatukan seluruh rakyat Indonesia yang terdiri dari berbagai macam suku, berbagai macam bahasa daerah. Bahasa Melayu sendiri di Indonesia adalah bahasa daerah. Dan ujung dari perkataannya itu berbeda-beda. Kita tahu bahwa di Palembang di ujungnya pakai O, nak kemano, ya. Kemudian di Belitung sendiri nak ke mana, wah, Mika nak ke mana. Kemudian di Bengkulu ada Miko, kemudian ada Mike, kan berbeda-beda ujungnya. Disatukan dengan bahasa Indonesia ujungnya A, gitu. Mau kemana gitu. Jadi yang dikatakan influencer Malaysia, bahasa Melayu dirubah namanya menjadi bahasa Indonesia itu dengan tujuan politik. Sekarang pertanyaannya, bahasa Melayu di ujung Medini, di negeri jiran kita ini, apakah bukan tujuan politik? Dia juga tujuan politik, karena pada waktu itu dulu, pada waktu terjadi kerusuhan etnis, dirubah namanya menjadi bahasa Malaysia. Hanya saja karena tidak dimasukkan ke dalam undang-undang, kemudian balik lagi menjadi bahasa Melayu istilahnya. Berubah lagi bahasa Malaysia, berubah lagi bahasa Melayu, kan gitu tuh. Berarti bahasa Melayu yang di Malaysia itu juga dengan tujuan politik juga. Nah, cita-cita daripada Ismail Sabri Yaakob untuk menjadikan bahasa Melayu menjadi bahasa kedua ASEAN ini dikritisi
oleh influencer Malaysia. Kita simak bersama-sama, jangan kemana-mana. Nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN. Tapi persoalannya, bahasa Melayu versi mana? Versi Malaysia atau Indonesia? Yang ini kita kena jelas ya. Walaupun kalian mengatakan akar bahasa Indonesia adalah bahasa Melayu, namun slang dan perkataan serta ayat mereka sangat berbeza dengan bahasa Melayu versi Malaysia. Jadi bahasa Melayu versi negara mana yang akan jadi bahasa Melayu kedua ASEAN? Kalau tanya saya lah kan, bahasa Melayu versi Indonesia lebih layak. Sebab apa? Sebab bukankah pemimpin dan rakyat Malaysia sendiri terhegeh-hegeh menggunakan bahasa Melayu versi Indonesia? Bukankah sudah ada bukan beberapa, sebenarnya banyak saja perkataan Melayu Indonesia yang sudah dijadikan sebagai bahasa Melayu kita, dah sampai masuk dalam kamus kita lagi tu. Anda pun tahu kan perkataan-perkataan tersebut. Saya tak nak sebutlah benda tu. Dalam keadaan kita yang menyembah bahasa Melayu versi Indonesia, apa kau ingat kerajaan Indonesia nak bersetuju jadikan bahasa Melayu versi Malaysia sebagai bahasa ASEAN? Memang taklah. Sudah tentulah mereka nak jadikan bahasa kedua ASEAN tu bahasa Melayu versi Indonesia. Bahkan mereka tak akan setuju istilah bahasa Melayu tu sendiri. Mereka mesti nak tukar istilah tu sebagai bahasa Indonesia. Kedua, kita kena terima hakikat ramai pemimpin dan ahli politik negara kita Malaysia ni tak boleh bercakap bahasa Melayu dengan baik. Anda sendiri tengok kan dalam persidangan Dewan Rakyat. Tengoklah betapa teruknya bahasa Melayu mereka. Nah sekarang, kalau tiba-tiba lah kan ada persidangan ASEAN dengan pihak Indonesia, Singapura, Brunei, dan waktu tu kita kena guna bahasa Melayu, dan yang akan jadi wakil Malaysia nanti adalah dalam kalangan pemimpin kita yang tak fasih dalam bahasa Melayu. Kalaulah dia sendiri tak fasih bercakap bahasa Melayu versi negara dia sendiri, apa kau rasa dia boleh faham ke apa pemimpin Indonesia bercakap dalam bahasa Melayu versi Indonesia? Haramlah dia tak faham. Dan sudah tentulah secara automatik akan ditukar ke dalam bahasa Inggeris, jatuh maruah kita. Jawab saya dua persoalan ni dulu. Lepas dah jawab, saya akan buat pula video kenapa Malaysia tak layak tuntut bahasa Melayu versi Malaysia sebagai bahasa kedua ASEAN. Sedar dirilah. Baik, kita sudah saksikan Tarikh Shakib, kalau nggak salah namanya abang ini ya, mengkritisi bagaimana mungkin bahasa Melayu Malaysia ini menjadi bahasa kedua ASEAN. Karena yang katanya tadi Indonesia itu juga disebut sebagai bahasa Melayu, itu penuturnya jauh lebih banyak. Logikanya nggak masuk seperti yang dikatakan dari Tarikh Shakib tadi. Begitu, apakah diam saja orang Indonesia? Oke kawan ya, seperti itu tadi. Terus dari para anggota parlemen sendiri, Dewan Rakyat, dalam ngomong saja, gak usah lama-lama lah, 15 menit biasanya dicampur-campur dengan bahasa Inggris. Gak sampai 15 menit, 1 menit, 2 menit kadang-kadang sudah dicampur-campur. Berbeda dengan bahasa Indonesia, lebih stabil penggunaannya dan lebih digunakan secara menyeluruh. Seperti itu. Oke ya. Jadi mimpi daripada Ismail Sabri Yaakob, Datuk Ismail Sabri Yaakob, semakin jauh lah, semakin jauh. Cukup sekian reaksi dari Tegabut Official. Ada salah-salah kata, mohon maaf. Ada yang baik ambil sebagai pelajaran, yang jelek buang saja. Tegabut Official. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.